tuia o tau ia Ieova. Wala awa tuia ilo na suafa. Ia o tau whailo atu inu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Taratala tuia o tau. Ia na vane. Malava. Malo uno foali aese iane io vinga se io ufala e io ma fa Leta ulanga ina ia sa
po ine ia. Se me tasi ana me alofa. Penai ole whaamangalo ina wa ni ole ana umalama. Ole whaamalolo ina o mai ato uma. Ole whaora ina mailo wola aile tuna mau. Ole whaapale ina oile alofa. Mane alofa muti vale. Ole e mani e ailo manao ole whaakowina long time me alea whaapelo le ato. Hallelujah. Mai ukole nei vesela. Hallelujah. Amata ina ai. Katato kalame nei tayao. Ia korko kalame fōina. Ngana sola e. Amata korko kalame fōua. Netaman me tausanga. Mai awane e ngalo ya te oe, awane e ngalo ya te mātou, leo whainga ruenga, ko e mātou o mai runga nei platform. Se mea e tasi o wana mea alofa. Pei ona e whanau longa mai le nei tae au le whaitauina o le upu a le atua. Le ana tau lau lau wina atu, mea alofa le atua. O le mea mua mua whai mai, o le na whaama ngalo ina, a tātou wa mi o le anga umalava. Hallelujah. E ala I le whamai le Joane Tolus Maleono tātou masani e whamai a wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua I le lalolanga. E leo whamai le upo le atua Just Christian People. Hallelujah. O tātou o totonu e o le lotu e whamai o le lalolanga whamai a wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua I le lalolanga. Hallelujah. Whamai o le whaamalolo ina o tātou mai umala. Hallelujah. La se taimina I la mona I mai whaafia na ave o le whare mai. Ai o le tatalo re tino ke riso le aingo le tua. Wana I whamalolo le tua whamalolo ya te tātou I mai uma. E le kasi se mai sosto I ngā mai. E vi ia I le tua. Whamai o le whaaola ina mai oe. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Tele o taimi, e ai tangata, ua toa au e mutu tula mau e te tango atua ai sea. Le e fina ngalo le atua e te hanu e mai I daile plan le atua God, already has a plan for his children. Mo I tātou, whanai Lucia, whanai o le whaapale ina oe, I le alofa, pale alofa muti vale le atua. We made it this far because of His grace. Wa e tātou tau nuu mai I le māsina lona lua le nei I le atua. O lo tātou iai I lofa tu loa le atua. Pe mei e muli mai, o lo muli mai lona tosa. Ai o le lofa tu loa le atua. Te ala mai ai ma e maleifua mai le tae au. O lo tātou langona ina ala mai le tae au. Napa ina le e fau, maua le aso fau e fau popo o le mea lofa le ane tua ia te o I ngā au pei foi o le nei tai au. Kai mai o le mea o le e mali e ai lo mana o nea le leigo. Hallelujah. O le mea muli kai mai o le e whafo wina lo tau le alea. Wha pei o le a eto. A e tali tonu I ai tau tala I ai. E ala mai le tai au o I moto I whafo wina e le atua le o malusi. O toi whau popo atu e le atua le isi malusi. Ua le malusi nei ai e te oe. Pe a whai tātou te tali tonu le atua o lo o tātou au nei ai. Hallelujah. Ia le atua le tai au. Ai o le a o sa ia se talo. Ia a mata I ai tātou kalame. Glory, hallelujah, Jesus. E mamalu lava oe lo mātou watua. E sili lava oe. Pe mai o wala, e sili I ala o tangata o manatu e le o mātou. Manatu ia lo mātou watua. Wa mātou whelo ai le fia ma le oli. Wa mātou wa aia I le nei tai au. Le mata lasi ma le mata mo fia o le susulu mai o ave o le la. O le tausani o manu lungo fuga o la au. O le lanu lea mata mai. Hallelujah o la au o le hangi ma lu o le sabili. Hallelujah o ngā luenga mamana I a lau o fio. E whaalia ai o e no mātou o
pepese i le taia. Ta tau ia te o le ina. E ta tau ia te o le whamanu ma le whane taua. O la mātou vi inga ma le mātou tau langa le ia te oe. Whaftai ta mā, ona o le aso mua le nei o toi a matalia i po i le au onanga a le porkalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Le atua lo mātou ta mā whaftai te le ai le avanoa. Wa whapena ona e tā pena ina ma e saunia mo i mā ua e maise o le ngā luenga whai a lau au auna pasta mai ma le whatua i asawa. Hallelujah. Mātou whaftai a te oe ta mā, ona so mātou ainga le klopo le nei tai au, klopo kingdom le nei tai au, talo ta mā o mai mua mai i la tou, ia whapena ona maua le oli, maua le ona sai, maua le whamalosi, whapena ona mātou ngā lulue, ngā langolango sua i lungo le nei ala leo lo mātou atua. Whaftai ta mā i la tau singa, whaftai la whamanianga, whaftai lau whauunga i lau au-auna ma le kalesia e ona le nei ala leo lo mātou atua. Whaftai fo i tamā i lau whamanianga, whaftai lau whamalolonga, whaftai le malosi wai e toi au mai ai a te mātou e whapena na whaawawina i bea mātou ngā ruenga o whaiva matiu te wa e tutofi na i mātou. Whaftai Yesu e ala i le manolo totu. Sau wina i mātou i le nei tai au e mai saua mātou whanau. Whaftai anganga pa ia i le ngāluenga so aria o e lo mātou atu. Mātou vi ia o e le nei tai au, a wau o e lapana e whaia le nei aso, ina ia whapena au na o mātou oli, ma o mātou fia iai. Talo ta mā, whamangalo ni o mātou whale tonu i le nei tai au, e ta talo ia te oe matuina atu, le amataina o le nei porkalame le nei tai au, tuina atu koila o auna ia Mike le atua, maisel fartua ma le nofo alo, papena koila o auna ma le fartua ma le kalesia e ona le nei nofo anga lo mātou atua, talo fo ianga le lei, ia te lato o mai moa mai o se o mātou e kalesia le ali o file mu le nei tai au, e mai so au na totofi ma whalitua, so se whatawhai tau langa lo mātou atua. Talo fo i le whangaloina, le tapua inga tua asina sina, tua amatua i ta mamatina lo mātou atua, ianga le leila whamalolonga, ma lau whamani ianga i o lato soifua. Talo fo i ta mamana tua i so mātou atu nu o Samoa i le nei tai au, anga le leila ua fiolo nu o Isaraelu, iai lo anga le leila o leo ina au pao Jerusalema lo mātou atua, anga le lei fo i lau ua fio i o mātou a inga mawo, whapena ona mai moa mai le nei tai au, lau ta talo tama, wai fo i e fou mai le nei tai au, anga le lei loa nganga pa ia, e fisosoani ma whaamatala loto, ia le nei ala leo le mātou atua i ala mātou finangalo, anga le leila ua fio le amataina, o ngā tonu se ia o fo i le whaiwi, anga le lei fo i lau ua fio le taimi e whaasoaina i lau upu le nei tai au, anga le leila whauunga i lau auna malo nei tangata, e mai se fo i lau auna ia mai ko lo mātou, ngā lulu e whaatasi le nei tai au, ia oe lo mātou atua, e ala tua i le nei tatalo, ia Yesu ke riso, amen, amen, alleluia. Ia le atua i nei tai au, ia ai o le whaalo, mo lunga nei, ia po le havanoa fo le nei o le atu ina atu i le au na le atua, ia po le tamā foi, ia e whapena ona, ai atua i sana saunoanga nei tai au, ia ma whaatalo whaatua i le pa ia ma le mamalo Samoa, e talo ai ona o le malaporkalame mua fo i nei tausanga, ia o le a whapena ona, tuina atua ia te ia i le nei tai au. Hallelujah. God bless you all. Ia ia ne tua nei tai au. O whalofon whaatalofa atu ia te oe, leo mwhai on tatu i whaatasi rungo le porokalame i le nei tai au, ma le nei aso fo, ia i le li, ia o te taritonu le nei tai au, ia e leo se
me tupu fa'afuase'i lou iai fa'atasi mai matou i polokalame lenei taeao is not by accident, but by the will of God. Ia ua mawhai o tatou whainoa i fiafia i lenei taeao. Welcome to our program again. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia lenei tausaga lua whelua tolu pe mawhai atu o le tina. Ia nea ua toe amataina whaafetaitere lava i le paia ma le mamalo o le tatou ainga o le Global Kingdom TV. Whaafetaitere lava i auauna le atua mawharitua. E mese foi o paaga le tatou ala leo nei. Whaafetai fo'i i mātua o le whale. Sunga le whawhengainga ia Freti a mese foi le wharitua. Ia mane paia o le kāresia le rofu tūnoa i mangele e pinani New Zealand nei. Ia whaftai fo'i ia i le sunga ia Pastor Mike ma le wharitua ia Sarah ma le nofo alo. E mese foi o au na umara wa le atua. Iso se whata whaitauranga. Ia ai le ngata i au na i tōwhinga i lima. Ia o le apostolo, o le perfecta, o le whaivangaria. Ia o le leo mamoe po o sunga i whawhengainga. Ia mawhaia o ngor tusipa ia, whaftai fo i rau whasaralau. Ia whaftai fo i a te ina tau, o e o whausia le Malo le atua. Ma sosoani e whaalau tele le whiau o le Malo le atua. Nā tau e o a ngai mai, su mai, ma tala mai a ao, i tono o le potu nei, ma tātou ala leo nei. Ia vi ia le li, whaftai tele lava i a inga. O wo mai masani o le kāresia fo'i a le lia file mu Prince of Peace AOG i mangele ia mese fo'i nātou umalawa ia maso se ana leo fo'i o e oro ngāru lue whatasi e ui lama ne ese ia kāresia ia ese fo'i a mea o nopia iai i tue fio le neina rorangi ia mese fo'i o ala leo ma'aua unanga ai tasi lava le Malo le tātou te au na iai e tasi fo i le tupo o le Malo o tātou fo i o tangata o le Malo o ata li'i mawhawhine o le tupu lea ma ata li'i mawhawhine e ou le Malo lea ia koe o ngā oa o mai i Jesu te talo o mai ia whaia ro whina e le ngata i le langi e whapena o na whai le laro rangi e whai ia o mai lo Malo e whaia ro whina ngano me umana mala tātou te whaia pe ona iei fwoi le tausanga i le amatanga ia tātou whaia lava o no le Malo le atua. Le Malo le atua o lo iei uri anga o le Malo le atua o lo iei fwoi ia mea o aulo ma ario ma pe nina o le Malo le atua o lo iei fwoi whamanu ianga i tele o le Malo le atua. A iei se whapea mai wanga i roa uma ma ngā maua uma ma ia amu ia oi e le i maua o mai tātou e le i roa o mawhoi i tātou. E re iai fui sesi e mwhaino soi fua maora nei naro langi e mwhaino na maua uma mai loa uma. Mai pecha i o le tua e whaasoa soa mai. Ka ea ua wai mai e le tua lea whamanianga i o le whirangalo le tua e mese foi o le upu o le tua i a staini o le tātou wole i e upu o le tua. Au se nganga whaafitai rea, whaafitai tere lava i a tātou wala foi. Ia repe ua lua masina po o siri atu fo i le lua masina. Ia i tutono lua masina le whailawa si pisi. Ia ai whaafitai le tua ia o robo tātou toi maua. Me whailoa inga fia i le meitai ao. Whaapitoa fo i se whaafitai i le sunga ia Mike, ma le whaitua ia Sarah. Ona o se avanoa. O se avanoa tatala. O le nei au nanga o le whaitotoa o te tana e le atu o le avanua e o atu i le upo le ora i le lea nai te alala mai soifua mai ere mai papa au iai o whapere o si tana le Faugagana o le Malo Isaraelu nei tai au ofa rofa atu whatalofa atu ma whawhinoa i atu i atu oe tono lau maota o lau lawa o whia lava le mena te maua mai ere tatu wala leo whatalofa atu atu oe sua whapelo i suke riso tatu o lii ma tatu whaola i le nei tai au ma le nei aso whawhitele lava i le atua ma le maua te maua ia ai le i whaitautu sipa ia ma tatu taranoa ma whaasoa i le upo le atua so oai le Faugagana o le Malo Isaraelu ia na atoetu ina atu le tina e whaise talo
ia wa ronga lava le tofi le ra ia o le fai o tano ia ma fai tau tusi pa ia ai whasoa ia ure upo le tua a iei fo isi teimi e wanoa wa ieisi mea e whai loa e rea nanga o le tua tina ia e matara no tu fue leo ia a rea na fai tano ia e whau uai ia rea o nanga i le tia iao ma le tautarangi o le upo le tua a wao le fionga le tua ia wo uma ona whauina ia tue tuna tutina whanamoro le tia iao le tua lo mātou tama le whapena ona sawi lau au nei le nei tai au ma lau ni tangata e taraina lau whionga o le mata upu ia po se whi au ko ua tuina ia ma ua loto e whaasoa ai au whapena ona mai mua mai ma whaalongolongo mai a iwa whatua tua talo tama o le upu o uma o le whauina ai ia whapena ona ngale lei lau i lau whanau le nei tai au ia whapena ona o ngala upu i o mātou loto angal lei foi le mataina o le mata upu le nei tai au so ni mai o nganga pa ia i o mātou loto lo mātou tua whaataita mai lau upu o lo o Yesu amen ia le tua nei tai au o le whaungahana o le Malo Isaraelu o le tusi o le whapena o te tala i nai le porkalame le nei tai au ia o le tusi o le whamasino o mta upu sifu mare varu whai pui lusu mare iwa ona tatou atu le tatou tusi au tu o le mua tupu mta upu sifu mare varu ane se whai tau e tina le tusi le se toi whamanatu lang o whaisi lewa ona wasai fo i le tatou porkalame o le whaungangana o le Malo Isaraelu ia na whai tau tina le tusi e whamasino su mare varu whai pui lusu mare iwa whamanamoni Walato whaingoa le ingoa le ai o tanu, i le ingoa o tanu lo lato tama, na whana waia Isaraelu, ai peita ai o laisa le ingoa le ai na mua. Si toi whai tau whamanamoni lama Walato whaingoa le ingoa le ai o tanu, i le ingoa o tanu lo lato tama, na whana waia Isaraelu, ai peita ai o laisa le ingoa le ai na mua. o le whamanatu mai i le amatanga o tatou porkalame ia e tusi le sa whai tau e le tina whai mai walatou whai ngoa i le ingoa o le ai o tanu i le ingoa o tanu lo latou tama na whanau ia Isaraelu ai peitai o laisa le ingoa o le ai mua mua o le toi whamanatu mai lea o le mantua o le tōwhinga i o whanaua Iakopo. A leo toi whamanatu mai i e le whai upore o le whamasina sumar whai whai pwedu sumar iwa o le tu a inga leo tanu. Wa o atu loa i le vai vaianga o le ele ele. O na nato whai ngoa le o le ai leo laisa sa iai mua mua. Whai ngoa i le lato i tu a inga. Whai ngoa i le tu a inga po le ngoa le lato tamaa po le lato tua a. Ai wha manatu mai ai o lea ta mai ai le ngoa Isaraelu manatua o le ngoa le Isaraelu na sui mai le ngoa Iakopo. Toi wha manatu na ia te oe pe wanga e iei isi e iei le manatua i fo isi e ngaro mea. Ai toi wha manatu ia te oe o le ngoa le winga le ngoa Iakopo o le tau mawhai e wha pipi mai. Tau mawhai e iei le ane mea fui le masani i tātou masani e ane au whai launga mai e talanoa e whai mai na ona o whono wha pipi. A le winga le upu Isaraelu o whai mai o le atua o lo o iai le atua. Ma o mea umanawa e whaatatau i le nuku lea e whaatatau e tatau o na iai le atua. E tatau o na whaamua le atua. E tatau o na walaau i le atua. E tatau o na vivi i matapua i le atua. E tatau o na fesili i le atua. Langa o le nuku lea Isaraelu o le nuku na tusi a ao i le atua. Ma whetalai mai i le atua ia mo se whai atu i le nuku o la tau o lo nuku a o la tau tamaa. O le maangai ana o le whaamanatu i le neitai au le porkalame.
ore toi fangu mai le ia tatou a fai o tatou tangata tatou te tari tonu i le atua a vele o tatou ma tangata o le atua a fai o tatou tangata e tari tonu ia Yesu o ngā vele o tatou ma tangata o Yesu tangata o Keriso a fai e te tari tonu i le malo le pisa ko i kako ala leo maisi ala leo mau auna le atua a fai tari tonu i le malo le langi o le malo le atua o oe la ma o le tangata o le malo a rena e wha manatu mai i a Isaraelu o mea lava Israel is all about God a rena wha manatu mai i la matanga o le tatou porokalame nei tausanga o le whaingoa ina e le whanau a tanu o le ele i a tanu ne ata lii o Isaraelu o le mangai ana o le mea le o le whamanatu mai ar tu se whamasino sumar warwhai perus whamariva o le toi whamanatu mai ia wangare e reo whanongonongo mai Isaraelu i kako porkalame o tangata Samoa so tangata Samoa na wolo whafonga masira mai moa mai re nei chai au e whamanatu mai ia te tatou ki o e whapea ora ero wingo ngi porkalame pisa mai hengi fifi au ma o le whaunga ngana o le Malo Isaraelu o le whaunga ngana o le Malo Isaraelu o le tala noa mai lea o le upu Isaraelu ki o whapea o le ana whai mai se kakoa o ngā mai Isaraelu pe o le a kango ngi whiwhi au e o mai te whawhangu o Isaraelu ma vaenga uma e ma whai koe ngā menga pe ngā whapea o sea o ngā menga ki whai ananga o le purkarame ora fape ora alo wing ore me ore faunga ngana mai ore Malo Israel ia ngai silfia pe ko fa matar tala atu le e upure no le fau mar ngana ese foi ia tar tonunga tanga tele ku fau man tu ore fau le ngana mai me fai lo mai ia tala nga fa sa mo a rewa mai e sunga fa fe ngai ia por sunga fai fe au e fa ore tala no mai ore Malo Israel muria ila staimi na ngale fatu tawa mata por kalame muria staimi o tule por kalame de lotto o mena te fia fa matala tia te oe ono se sa vali o mai mo oe ma o mai tato umarama ole tara noa mai a tuspa ia e tala noa meri tuspa ia te oe ma o i se fe aua o ngā tato tia o winai ni le sona tāua i leo tau soifua ma le tātou wola au nei le atua. Toi wha manatu mai e upo le atua i le neita e ao o le atua lea, o lea e pule ao i mea uma. O le atua nga whaia le langi ma le lalo langi i le amatanga. O le atua nga whaia reo rua i ta ngata, reo rua i ta mama, reo rua i tina. O nga whanau mai ai leo le lalo langi. E o mai ai le ngata ia Isaraelu. Ai o mai i Isaraelu whapipi atu ia Isaraelu. A tara nona i le ngafa o Isaraelu. Ia le ia i le taritonunga fui le wai lua taritonunga o tātou o le tamalaititi o le wii. O tātou fui o le tamawhine e lua karikongunga in whatever way. E fui lisi taritonunga i whapea e iai le i tua inga Isaraelu e tasi. Lava e le i loa taimiri ngai. Ai alu le tamalo Isaraelu whaisi le vatu. Sorry, le tamalo Isaraelu ngā alu i Samoa, pēra ngofa mtala mua fui. Ngā alu wa mai tau Samoa, tutusa malawa ia le taungo me uma i Samoa, ia mai Isaraelu. O lisi mea ngā mai tau le tamalo Isaraelu ngā alu i Samoa. Tusa le loto Samoa, ma le loto Isaraelu. E le ilo fefe, le ilo para aise mea. Mea ngā tango Samoa e whaimele, e makua whaimele ia. A kango fu Samoa e whaimele ama. E mo kwa fai mele ai sea awa mo kwa loko a fuli Samoa e fa malos a fuli Samoa e fa vai e ma kwa vai ya kawa e lo ele a sa fo ya kwa lo pe ai ngo le ya si kuso ma Samoa a lo winga na lo tale fa matala tu ona ole fa manatu mer tu spia ole tamale o tanu na fa ngau mai wale ta ua mai i tu se fa masino nga whangau mai ia kuku, ai whai me nga whangau mai ia Isaraelu. No ngā winga e moa aku le mea, e whalea ngā. Man tua o le iai le tua i le mea.
wa fa me o le tua apera amo ma le tua isa ako ia ma le tua ia kopo o fa mo yanga ne nga ave le tua ia apera amo fai mo fa pe atu ni cha yao ile pe pelo fa mo yanga ne tu nei tau sanga o se fa manatu fo ile le o mata tu vole ia ile tusi le na tu wa ile tua ile tangata o le tua na tu wa ile tua ile auna e fa maoni do mo le tua o le lui fo ia mata i por kalame nei tau sanga o oe ma o fa manatu mai ile fa na le a mata mai Isaraelu po o leo ya kopo lea sa wa ile ia tanu sa wa ile fa na wa tanu ma fa ngoa i rona i o ele lea fa ngoa ya tanu te lo e va ai i va ngo ele Isaraelu ile tu ai ngas fulma de ruar fa na wa ya kopo po Isaraelu o kangaka i ko sfulu lua o le fa mangianga le tua o le fa mangianga le tua por a lava ma le lava o le plo misia le tua o le forfolanga le tua mfai tangata ia vai lai ele aru ese a le tala tu spaia mai le ele aru ese le la tato bola le tato tu fai tau o le mo tu po e sfulu ma le valu ala fai tau e tina fai po sfulu ma le fitu mo tu po su ma le valu fai po su ma le fitu Wai loa atu e apo ia Elia. Ona fai atu ai leo apo ia te ia. O oe ea o le whatinga ia Isaraelu. Ona tani mai ai leo o ia. E le o au le whatinga ia Isaraelu. A o oe male a ingo o loutama. A wawo o tuua. A wawo o tau tuua o polo inga lea lii. Ma o tau muli atu ia pa ala. Nei tai ao le soina por kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia ngai a fai ngai e te toanga fai tautu spaia e te malama le i le momoa tupu sumar fitu. Ma le momoa tupu sifun mare vandu. Ma le momoa tupu sifun mare iwa. Tusi masani lava o na o wina ia malao ngaina ia mawhaasoa e leo fai ngā luenga. O e to tofi ma wala wina e le tua. Ole tau pore sumare valu e fa tau i le osi ngā taulanga a tangata o le perfecta o le tangata o Elia ma perfecta pa ala ai o tau pore sumare fitu leanga lea ko ia ise kimu ona o le tala Elia ngafai e istangata fai mai o le finangalo o le tua ia a tonu foi sao nga vaanga ai pitai o le tatalo a Elia nga fai ma le tala Elia nga fai nga ona la le tua le tala la na perfecta na ngar tangata kusi a ao ia le tua ma tangata nga tofi le tua ma filifilia le tua o le tangata foi ia le fa unga le tua ele ma fai ko ia vai se le fa unga menga fai meita vita fa fair nga o lo ulima tangata o mga fa winga yo armena le tato va va ye tapo e sumar fitur mo tupu sa o lo tapo sfun marma se fe taura tinar fai mo si fa ma ngi na tala le fa yat so var fai mo Wa mabai aso e tele. Ona o mai ai leo le afionga le ali ia Elia i le tolu o tausanga. Wa whapea mai. Ina aluia oe. Ma whaali oe a apo. O te wha to ina fo i le ua i le lau i le ele. Vai lei. Wa mabai aso. Whamena na ia o isi tantonunga le. Whamai o mai se tolu tausanga i le ko isi kimu. Ai whamai isi tantonunga i tolu mare afa tausanga. No ngai tolu mare ono masinga i le to isi timu. Nga ngai ese o tantonunga. Ai whapea mai na ia o whera tantonunga e sao. E sao are tolu ko e sao tolu mare afa. Pa wari mea kau ke lo iei e tolu tausanga e le ko isi kimu. And I'm going to it's about 3 years, and if I may, it's about 3.5 years or 6 months. Ele o mautinoa te leare, le saonga po le vai pau ar mea, na tātou loa tuspa ia, na tā ofi le timo na le tala a le perfecta a le atua, a leo fai mai
fa mai no le atua Elia alo e fa felo a ia apo mai fai ai o te toe fa to atu le timu ai se ilonga i ke alu e kos me o mai le alu le usita ia tangata e fa e filangano le atua i le taimini nei i le whaungangana na Malo Isaraelu fa iloa atu fa manatu atu ia te oe e mana o mia e le tua ngi vai se tulo e mana o mia e le tua ni tangata e mana o mia e le tua ni vai mani me ta ua ni ka ua tino atoa lava langa whamachala ari tuspa ia a ki ngare si ku kingo e longo tino atoa a pe o me piko siri dan ka ua a ke ue whapea mai a whawhera ka ka rengi vai pe kasiri vai donc dei la ko fa mati le tudo winga lo chala no winga lo ko CEO ya o to wo atu ale mafaila nga o vai de mo se va le ale ala le o le ko inga this source of the media meta to te fa sala la o ma ave o pole tua mena le o de I le fa mai le tua Elia kulo ilunga ya no fa filo e tupu ale fta ya I mari tupu ele ku ilunga ele fa ko aku sikibu tor mena ne o futuanga fu le mane le sonna de por kalame de nicha ya e mana o mia o e te alu mana o mia cha chouta ele ale alu de tino ya alu de leo ya matala le chala ya matala le ngutu sei tulo ia maua fa va nota chou ka ke o tau te oi fia ka ke oi fai fina ngalo le tua nanga isi taimi e lau fia fa man wia mai le tua nanga le ka ke ngofo ngawa ba ngai ya si mako kadesia haleluya wa kele mako maka fale o mako worship team ka paka ku medas kwa mangai ya mengai fai oi matacho maka ko siki puriki ya ai manga ore tua fa mangwi ai o mu manga ore tua fa mangwi ko si vai ngore ai fa my servants get up this year please get up I need some legs to go. I need somebody to go. Mga mia si alu. Alu la fai de mene au si taila ngau fa ko ore o mangwia. Fa fonga la ele nga ore ele alu elia ko ai kimu. Le wa leva de ko ise kimu ya Isaraelu agua. Au le suka i ore tangaka ko kasi e ko ai kimu ele ngaka le me ngofo le perfeka wa alu fo ilanga nga source of water uma. Alu fo ilanga vai me o chupu ile olanga le ya teme pa hangi mai ile to ina savili me va pena ngale ya ne me tilo ni ai ka ko mana malam le le finga ngalo le tu ngalu ngale de tala masang ngalu lo Elia fa de le uma fai ka ko tinai si fai upu de fa mo ki mo ai ia tala le fai tu da matang ngol por kalami ngalu lo Elia fa sau ma perfeka ya pahala fa mo ki ngoe le tu that's my man that's my halu la kama haleluya fa me no la ya la kama le ke au tava ai la ya se pela ma lava ai apo le se tu pule le nga apo le se tu pule it's a wicked king. It was a wicked king. Ele se tupu lelei o le tupu nga amioneanga. Haleluya. O nga ngofo mare tine sai tonu. Tine sa mai sai tonu. Su e le tala ango Isapela o le fine fo tupu. Le fine o tupu o le tangata ingoa ia. Haleluya. Le la ko nga famkala ko le Isapela. O Isapela ngai sau ngai le tatu tus faitan mo motuk sumar balo ya male mo motuk pues fulum mariva pesa wa sei va ayangi fa borbole ile fulum mariva ile ucala sei fa tawa chura china ne ucala sei fa mo chino ai ile ucala
O le ita o Isabela ia Elia. Ua toi o le fionga le ali ia Elia. Sumarvalo mo motu po sumarvalo man mo motu po sfumariva. Ole tausanga fanga o le tupu le tangata Isabela o le iva se lau PC. Ar tausanga nga oti ai o le tausanga nga fai mai valu se lau fasu martas PC. Ai fika kula iai fakasi mai le iva sfulu. Lima sfumariva tausanga. Ai maliu, ai oti. O le tangata reo Isabela, ai sau mai le nu o saitonu. O lona tama, le tangata ingoia ete pa ala. O le tupu fo, tupu o saitonu. Sau da finga tupu mai saitonu, ngausu mai, ia pe ngausu aku, ia le tangata o apo tupu o Isaraelu, usu aku tupu i le fina tupu, i o mai saitonu. O le ke silafia o le winga o lupu Isabela i le wha e Peru ai whai mai o le whau mea leanga o le tau mawhai e toso e se mai o e maa umai me lei ma tau mawhai e whaaforinga mai e le lei o tu atu e le lei o le whau mea leanga o le wha se tangata o le tau fai foi lele e toso ese tātou mai ni mele lei. O le winga ngā upu Isabela. O le mele tau te tala noa ai fai mai o le fai upa sumarfitu le fai tau o le tina si tu e fai tau fai mani mole na. Wai loa atu e apo ia Elia. O na fai atu leo apo ia te ia. O oe ea le fati ngaya Isaraelu. E iei i luma atu la ngā tātou teimi, e iei whai upu ngai luma atu, ngā umalo, ngā whai mai whai mua mai whai upu e lua. E iei li tangata ngai ngoi a se i sirsira ngai tusi whai tau. Se whai tau whai upu e tolu, Tangata pēr tangata ngoi a ope taia. Na wala au fo ia apo ia ope taia, o le pule lona a inga. Sa matua matau o petai e le ali. O petai le tau mai i o le tangata sa pule i au po pule a inga o le tupu. A le tangata lea, o le tangata e matau i le atua. O le piliva, o le tangata e matau i le atua. Whai menona ia, sau o le awa e lua le nuu. E alu o e le isi pito mata isi tangata. E alu apo le isi pito ma isi tangata. E o e sue ia le mea e whamanu ia inai le nuu. E sue ngia lia ma sue ngi mea pe maua mai ingi wao e whawhanga ai manu nge i mau manu. Ai alu watu le tangata o petaia ai whetau i ma Elia. Whai mai roneo Elia o petaia koe fo i e whaire tupu mau wa ai a Elia i ole. Ai whai mai o petaia no wali e sa umea wa se e sa uanga sana wa whai i le tawa wa o le tangata e matau i le ali ngā o matau a i le ali i o utiti whawhiwhenga e koe whai mai o ke koe fo i lo wali i le tupu a o lai sa ili oi langa sue oi o le sue a kwa i le maua i le mea kia i ese ngā pikongu su e kwa ele mo kia o la ka su e a war watu ngi na u fa ya tupu o e lia nga makara mo ai sa u se nga a ko ave oi ave ese oi ave sisi me o ke le ro a sa ngi na re ave inga oi ma ai le mo oi no ngo winga me na o ye ja o rochi ta me ro ne marchala ale changa chole tu alu ngai ki oi yo ki ro o mai le maleli o ke lo fai ako fo yo au o ke fai ako le li yo vanga fai mai akia o le ase ya o nga mo chacho o me o mai fai ya o le tangata o le atua e ka kama kala moa mai le atua fa fe na kala moa mai le atua sa mo ma fa fo ma sila mai moa mai o le lava o le taimi o au ma le atua o le lava o le taimi o le tangata
ma le atua, relationship, fellowship, connection. Ia le mamalu o le atua, ia kako whaamasangi, au na uma lava le atua. Tato uma lava o na le atua, so se vaenga lava le valawina le atua. Ia kako whaamasangi le mamalu o le atua. Kako whaamasangi le, be useful in the presence of the Lord. Ia e whaamasangi le mamalu o le atua. Fa meo petaia, Elia, fa whengo walu yoki. Fa whongana, au kang koe wha koe refresh a kun mea ia awangi a wese, me kire uki. Alu nganga whai mengi ngai maka umai ai lea koe le kiki. Kire uki. Alu, ana ko whai koe le wa o wango whai ko whai mai nga. Ai alu. Alu. Sau lola ia o tupu, apo. Sau e whenua i ma eria. Lea la i whai po sumar fitu nang whai tau ortina. Whai mai le whai po sumar fitu. Se koe whai kau whai mrumone. Wai loa atu e apo ia Elia. Apo ia Elia. Ona whai atu leo apo ia te ia. O oe ea o le whatinga ia Isaraelu. Vai e whisiri tupu. Oe ea le whatinga ia Isaraelu. A whamakala e isi, a maka mai le background o mea. Pe o mene ngo whentu le matanga na. Ongo le ri leo e lia ma whaingoang kakara. Ma whaingoang kakara. Le ko iai se kimu, te rongo whaiak. Pāre isi kimu, whamero le tutari. Nā mo e whaiak akara na ko isi kimu. O a whawhenga ingu. Whamero le iau le, alura e alu ki richa, e ila ria ke ngofo i mu, ke ingoa i ngā, ke ingoa i ne kawhe ngai kawhe ko i rea ria. Ia mai aia i ngā i mena rea wako e o lewa. A koe whamakala fo i sisi whamatalanga, arua reo e ria marwhia ero e ingu raro i ranga ria. Afua i are lago. Afua i ane ngu, whiu e whaiaku, ka ngaka, ai leu sika i wa ai. Ai aru lalo o whapea e ria, whawawau la ngā ria. Ai ki me umai lea ria. Mure awa onga whaunga ngana mai o le Malo lea. Ao le tangata e, kangaka e mo i anu tangata le, sa wali rungo plena le tua. Kaka le, sa wali mausika i le tua i whakonga le tua ngā umawha me, ewa, o marau, umau vai, ia sau e anu yo le sarfata. Are le winga ngalo tala le koe fa fo i tua, le fesilia aportu, o oe le ke fa ki ngangi le ngu. Oe le wo fa penge ye le ngu. Oe le wo le ki mo le ngu. Te salo a fa fonga masira sira mai se si e nga so i fo maola Isaraelu, me se foi matou e fai malanga Isaraelu. E o mea ke mingi, are kimu Isaraelu kai koru wha lima ongo masinga ele kimu. O isi le kimu Isaraelu koe kiki aka usanga ako ele kimu. O ele ua whatinga ia Isaraelu. Le tara noa ia le tupu i le kimu lele. Mea le tino, whai kaura whai kua sumarwana. Ona tani mai ai le o ia. E le o wau le whatinga ia Isaraelu. A o oe male a inga o lo tama. A wau o tōtu ua o polo a inga le li. Ma o tō muli atu ia pa ala. Toi whafonga na le whainga le tali a e lia. Tangata o le atua. Le whesiri mai le tupu e mo ia le tupu o le nuu o le atua. A le tupu le pengo whai atu o le se kupu le lei. Nanga mafua le ngare le lei le tupu lea. O a apo. Nga mafua mai, o ngofo mai ESP1. O ESP1, pe ngofo i atu, o le makua sifi o le kauwhase, o le tango whai e whaaleanga mea. Melanga, nanga le e tutono o le tusi whaitau, nanga whaisitele o tusi whaitau, anga tatou teini. O e whaase lau 5 ia perfecta nga whai mai, nga au auna ma muri atu ia pa ala. Ai whaase lau
perfecta nga muri atu I le mere le kupua le ase o aseria anga mafua nga muri perfecta I le nu o le atua ia I le kupua le o pa ala nga mafua mai fainga kingi ne lo I se pela nanga sau mai sai tonu ai sau ngofo martama Isaraelu tama yuto le kamo ele ai sau fa se marco muri ko imperfecta fa mele o petaia I le tonu on ta abure suma va fa mai elia o se uma perfecta le ko se laua perfecta I ko na waru le ave nga ta ilimas furu le anga kas perfecta la ia perfecta ia fase lau lima sepuluh perfecta nga wa muri atu ia pa ala mafua mai o fainga ia se pera ai fa fonga na fainga le tali le tanga tau le tua I le tanga tau se se nera ko fai kau kinga fa kusuma le bana ona tali mai ai de o ia ele o wa ule fa tinga ia Isaraelu dia au oe male ai ngolo tama awa ua o tautu ua polo inga leli ma o tau muri atu ia pa ala Mr. King it's not me it's you ele oe ngai ke fa ki nga ia Isarael na fai mai ngi ia I le ki mo ngi ia ma oe wa live ngai fai mai au mea nga maka mai ai ko kongo ro a inga ma loko lua mo rua fafau ma me uma o me ai fai mailo ma ko fai nga e oso ale fai a wa ngalo ya pe o polo a inga uma le atua ai fa fera nga fai mai o wa ure fa ki nga ya Isaraelu ele o nga lang kupu le ki mo ko o e amaka mai ai la usunga Mr. King amaka mai ya o nga tupu nga amaka mai ya o ma ko kongo lo fale ai sea langa ke le fa longo I le atua ma kausi polo inga le atua I ke fa longo I lo gol haleluya lesi ke mi ara nga fa se ina tatou o tai o ngor ka ko fa longo e le fa ina tina le sili non tau pe mina nango winga e le ai se pe ninga o se aulo po se merni o langa fainga compete ma compare ki ngare le no nothing ar ki ngare le yese pela ke fa pe mai futina la fa ya kudai o tinao yese pela le fa longo ye tupu nanga ye isi mese la por ke mingi le ka kala me tu ser faringa o amaka ko sau de nganga le nganga ne o le nganga le perfecta le o le nganga ka fa se a chamna fa lo ya cho ele ne cha ya o mare ne ya so ole fa nganga le malo Isaraelu le o fai mai le tali ale tangata o le atua ele o au ele o le perfecta le se ngimea o oi akarangoa le tupo Isaraelu ia so ia ko mai aso ngi maka mai ai le presikenge le au le malo ia o kungu ia fai la ko kupu maka mai ka finga le ho ringa le pawa pare mia ia sawai I mangisika o fai pule saura I kongo le ainga fa le nga ia e saura I kongo o makongi fai fe au o ka I o makaka o ka talo mai tanga tala ia fai mai le fai pusi marvan ele o wa o oe mare ainga o lo tama le ainga o lo tama wale fa longo I polo inga ale tu ta mai lo ia marchanga chau le tua amina per ia perfecta ngawa o buri aku mai fo aku ya pa I fo aku ya pa ala ore me ka o kupua ngar kupua na ele o ngai kisi la fiat tala amia ko yo mai ro pok ka fera I ngai o karamel fera yo ya mai ro fe mai ro changa chole tu mangi povi se rua ya fili disco povi yo mai no va ko povi fe mai ro yo o eria mo moara fa isko ka uranga va ko kele o ko e mo mosco ka uranga fa ro taula o fa ka uranga be o bala fa
fasi povi fa ia ia fakulore ia mara aulo ko mesi af faita urang fai uma me uma ai ungi ve chef bara au ya pa ala mesi af bara au fa me wa le kari mai pa mai ko bara au wo mai udi ko bara au le lopo o malanga po algo ese se me po moe bara au le kere af si fang ia koe wala au whamena wo oro le tū lea whamena le tū wale ala to whainga tauranga pēa whaitau e o ngā tātou taimi o le tū la wala to whaitauranga me uka mawhia kule polo wa mai makui wa ka mwhai e sa e ala to tino whamaringi toto aile aile kari mea pa na mai noro e ria i okay it's my turn nga reira au o kei me whaire tauranga fiafi o koe vava ai mo mafafau mo atu te roe pea mo whakua ese lava ia tari tonunga o tangata e ke ronga o kia o koe mafafau ia i teimine Samoa ke roa na e sira fia ngai tua a matutu atu ia matou teimine Samoa o kau baua ma whea temingo la kiki ai a mese lava keimi o afiafi o sa ia wa o teimine Samoa e lopurka e au o e lopure afiafi pe o le whare afiafi ia e umange por ke o le ongo por le te o le ona especially o le ongo le fiafi e koe fai mer ko inga malo mapo o mai si koe fai ska ko fiafi o fenga na fiafi aso ia le ke ro si le fia nisi ese mai mar fenga o fenga lo tu fere le fiafi te lo le ka fa pesa o le fenga o fiafi e da o fai ngo chato te minge quiet time e ka kalo le o ai le to ina malo matua matanga umana ma tutua i tono le fale ai fai maina ia le fa matalaingo le vaenga le ngo fa longo ia uia fai mai e malu ngi le fiafi e ka pe mori ai fai le fiafi tauranga fiafi fai tatalo le o tanga tai le tu ana fai me fai tauranga elia fai uma me uma fa tonu elia to la to elia to fai fata fai tauranga solo ilalo ia fasi maripovi fai me uma me maria na di tauranga le ngai silvia e fa ngama le vai fa sufa ta mil vai fa suma fie ia ngabala awa tu le o elia il foi upa tol su martas la fa tau tina ona avelea e elia o maa se fuluma le lua e tusa ma le faitauina o tu ainga o tali o Jakopo o le na o iai le afionga le alii na whaapea e ngua o ia Isaraelu. Te whaitau whaitau Ia. O na whaia le e ia maa o le whaitau langa i le suafa o le alii. Wa whaia foi e ia le utu o so o ai le whaitau langa. O lona te le ua tusa ma sea e lua o fua. O na whaafu le ia o whawhie, ma pena le povi, ma whae e ai lunga o whawhie. O na whai atu ai le o ia, i nā whaatumu mai ia o kate e whai le vai, ma sa ai lunga o le taulanga mō, ma lunga o whawhie. Ia, se whaitau ngai whai upo e tōrus fumare ono. Le whamamianga ngana whaitau tutina, al whai po tōrus fumare ono whamamianga. Wo oi le tūla e whai ai le taulanga fiafi. O na whaalata atu lea o e lia le perfeta, ua whapea atu, lea li ie, le tua o apura amo, ma Isaako, ma Isaraelu, ia whaailoa i le ne yaso, o oio le tua o Isaraelu, o a ufo i o lau au auna, ma ua o whaia o nei mea uma, e tusa ma lau a fionga. Amen. Tolus fumare ono na nena wha uma tua, tato por kalama. Wal whai upu ngai tolus fulumale tasi, tolus fulumale tasi ona. Avele e lia o me se fulumale lua, e tusa ma re whaitau o i tu a inga o ata li o Jakopo. O le na o i aire a fionga Iova. Na whaapea e ngoa oe ia Isaraelu. O le taulanga le nga whai e lia, o le taulanga le wato e wha manatu mai ai, ia le tatou porkalame lava le tarano ai,
le tara no mai I tua ai ngai sifulma le lua le whanau ia kopo o le na wha loa ma feta lai mai ai le tua o le asuia lo ngoa ia Isaraelu le ana tara no mai le taulanga e tara no mai I le whanau ia kopo I le tino le nei wa suia e le tua I le taulanga I te tauanga whai o le taulanga o le winga o le ngoa Isaraelu o le iai o le atua I to tonu o le whainga taulanga. O se whiau fo I taulongolongo o le polkalame ni nei tae au ma le nei aso. Sa moa ma le sila mai moa ma le whaafonga mai. O tatou whainga taulanga o tatou osi ngā taulanga o mea umalava tatou te whaia. E le ngata e na whaatino I mea o le tino le nei. A o le taulanga e fia sila mai I le atua. O le taulanga e whaia ma le loto nuti mo moia. Ma le loto mawalalo, ma le taulanga e whaia ma le loto ma le loto e nauna watu I le atua. Langa asa ili mai le atua, whaafitai lava I le whai taulanga I le tino. Ai asa ili mai le atua, esa ili mai I le whai taulanga ma tapua I atu, I ate ia I le anganga a toa ma le wha maoni. O le anganga la e whai ai le taulanga, o le anganga e tapua ia I le atua o le anganga e whai mea lofa I le atua o mea uma lava e wha maoni foi la e mana o mia foi wha maoni mea uma tatou te whaia ne whai do mai e le sfuru lua le whanau ia kopo to e wha manatu mai e whai bule tau sumaritasi o ia kopo na lenga sui e le atua le ngoia Isaraelu e whai loa mai e te taunga i le atua I mea uma tatou te whaia ta mena nei o le tala e lia lan te talo I le atua le la tu fai watu e le tina fai po torso ma le ono ona fai o le tatu ko kala me nei as wo o le tu lai fai ai le taulanga fiafi ona faala tala tatu ai le o e lia le perfecta o fa pe atu le ali e le atu o aper amo ma Isaako ma Isaraelu ia fai loa I le nei aso o oe o le atua I Isaraelu o au fo I o lau au auna ma ua o whaia o nei mea uma e tusa ma lau a fionga. ta vai le le ali ie le atua o apera amo o le atua o Isaako ma Isaraelu ia fai loa ia Isaraelu le tino le whanau lele a ia kopo le nuu lele ia fai loa iai de Isaraelu lea na esuia ona e te fina ngalo e te iai to tono mea uma e fai le nuu lele ia e fai loa I le aso le nei le atua na esuia mea na sui mai I le olanga I le tino le nei ia fai loa I tangata o loo fia mai moa mata mai e manao mia e tangata ia se me fai loa ai o loo iai o ele atua na e anga le lei mai soani mai ma e suia le ingoa o le tangata o Iakopo ia Isaraelu ia e fai loa ele aso le mai le tara tuspa ia wa wina mai ele atua le afi wa fa mo wina I le taulanga le tangata o le atua kai ni fa pe atu Faugagana o le Malo Isaraelu nei tai au ma nei aso ia te oe ma o mai tatou umalama o le atua e tali mai le atua I le vala au atu o le tangata o le atua o le tangata o le atua se tu lou au na tutofi le atua o le tangata o le atua so se tangata lava e tau o le tangata o le atua ama se ese o tofinga se ese vala wina e iai fo se tofi pe le ese tofi so se ngaka I loa ma si la fia le atua ma vala au I le atua e kali mai le atua I le vala watu o le tangata o le atua if we are people of God calling out to the Lord surely God will turn God will come down to us and answer us na winga mai le atua le afi pa maungi ai o ro iai lava le atua ia Israel sa mo mai fa fonga mai ma le sila mai mo mai nei tae a fai o tatou tangata tari tonu I le atua o ro iai lava le atua mai tatou so se mea lava o nopi ai ma lala ai ma papa au ai ia le pa ia ma le Malo so se Samoa
se o tatou atunu pele i Samoa, o New Zealand, o Hawaii, o Amerika, o Isaraelu, so se mea o iei se Samoa. A whai o lo tatou talitonu pea i le atua lea. O le atua o Isaraelu, o le atua fo i leo Samoa, o le atua o tangata o Manawa. O lo iai pea le atua mai tatou. Tali fo i le atua ia te oe mau, i so se mana onga lava tatou titu i natu i le atua. Pea whai tatou te wha mauni o tatou loto i le. Haleluia. Ia avea nei tai au ma nei aso so ni atu fo i le atua ia te oe. Ia tatou mauti noa nei nama. O le atua nga fola mai. O le atua nga poro misi mai. O le atua fo i o whamangianga. E le suia le atua. O le atua ona nafi. O le asu. E oe whama. A whai fo i o te taritonu i nei tai au. E iei se forfolanga le atua. E iei se whamangianga le atua. E iei se finangano whaahali atu o le atua i atu oe. Ma whailo atu e le atua i atu oe. Pea no whi atu i teimi o sola. O le teimi o le tatou tutu i lunga. E mana o mia e le atua o le tatou tali atu. It's time for us to move forward. It's time for us to do something. It's time for us to kako kari atu i le wala au o le atu. Mana whailo i atu oe le suia le atua lea. O le atua nga iei ati tatou i le luafe lua sifurulua, o le atua fo le iei ati tatou luafe lua sifurumanitou. A tamana whailo i atu oe mto e whangu mwha malosi i atu oe. E fua le saua le atua i a tatou. E fua fo i le tali mai o le atua i a tatou. O le atua fo i a ngai ke sira fia ma uloa. Auanga o le kwa inga atua le tatou teilo. A whai e umawhi e ani tausanga o kako iloa le atua i me pauanga. A whai fo e kako ke mei atu i seisira asanga o le tatou soifua mana ua una ngadue i le atua. Kako ke iloa ai mea o le fina ngano o le atua. Whai ngo whape atu atu e ni tae ao i Japunia Pokalami. E iei mea lo loto le atua. E mana o mia e ne atua ni e sila fia ma tatou iloa. O le tatou o nanga fo i le atua ma tatou i loa ma sila fia i le atua. E whai whaskip, e whai level. Nā whai loi e te oe. O oe o le tangata manuia, o oe o le tangata o le atua. O oe o le tangata e wha manuia i le atua i wha mangianga umana ma le atua. Pea whai tatou te loa, tatou mauti loa. Ona tu ina atua atoa tatou i le atua. Tina tatou i le atua. Ringa rupu le tau wha umatua i le Pokalami. E whai tau i le tusi le Efeso mbo mua. Efeso mtau mbo mua ki whai tau iai. E iei mea lo loto le atua ngai ngai kauka ko mana manama. Me lo loto le atua. Nā ngā whai maitara tuspa ia. Na tō fia i tatou e le atua. Way back, ana mua lava. Ai lei whaavaina laulangi. Ai lei whaavaina laulangi. Na whiliwhilia ma tō fia i tatou e le atua. Me ngā wha manatu mai e le atua i tuseri i o re mea mua. Wha manatu mai e toi wha manatu e le atua i rono o Isaraelu. Ma wha manatu mai a tatou pe a tatou whaitau ai. Mai e re mea ma o wiloa oe. A o i kokongo re mga warutina. Nanga mo lewango uloa oe, mo lewango fausia oe. Mo lewango whiliwhilia mo tō fia oe whai ma perfecta ni. Mo lewango. O mea lo loto rā le atua. Tatou te wawa ai i le atua. Tatou sa ili atu i le atua. Ni e so ani mai le atua i ati tatou. O le mana onga lava mato i kāresia, i mato mongo te talo, fong te tano, sauninga, whamanatunga, o mea uma lava i te talo mato i kāresia. Ia whaola ina takata. Ai whailoa mai e le ngango le atua i te au. Whaftai mo le mana onga, whaftai mo le te talo. Au tangata umanawa. O tangata ngai sira fia mai e le atua. Tō fia e le atua i le whawai nana. Pea kango e su e tusi ngā le whisa mtau mōmua. Ngai loa i le isi tusi umongo tātou teimi. Ia whamanuia tēne le atua i ate oe i le neitaya. E āwho i so mana onga. Tūro loto i le atua. O i o le atua e tali atu i ate oe. Pāwhtaita mavi i o e whaavavau. Nei lava tai ao le atua. Pāwhtai le lava i la upu. Tau mawhai le li ie. Ma le fisoso ani mai o lo wanganga pa ia. Wha e loa mai le atua. Laua fionga. Ma le ao a uina.
tusa ma le polokalame ua atofaina ia le alii le atua ua maeʻa galuega o le tagata tuuina atu le galuega lilo a lou agaga paia e fesoasoani mai fesoasoani atu ia teʻi latou sa matou iai faatasi le polokalame faafetaitele le atua ia viia oe faavavau le a foʻi se manaʻoga faapitoa talo lauauauna mai matou paʻi atu paʻi ane paʻi ifo tali atu tali ane tali ifo lou mana lea fesoasoani talo foʻi lau faamaisega ma lau faamafanafanaga nisi o matou aiga ona o lau valaau ma isi o le motusia faafuaseʻi o mafutaga ma epele talo iai lau faamaisega faamanuia iau auauna faamanuia lau ofio le aliʻia i matua o le fale nei ma isi o le paia o le ekalesia lia foi pasta Mike masala ma le fanau manuia le aliʻia paaaga le polokalame ma le ala leo ma isi foi so se ala leo tasi mai lou mana i vaega totoe o lenei aso faamanuia lou nuu o Isaraelu o le fagia le aliʻia tamafanau o Samoa o loo tautua ma auauna ai lo fagia foʻi le atua e a le maota tatalo o le mauga o olive a maise aupā ierusalema lo fagia ou tagata le atua faamanuia so matou atunuu i Samoa ma lenei atunuu o matou aumaua ai manatua i latou o mafatia le aliʻia ma popoagatia ia galelei laufia mai soasoani manuia le ala leo nei magalo foi se upu o sasi ma sesē le aliʻia aia iā toe le viiga e faavavau iesu lelei amene amene aleluia alofa atu le atua faamanuia atu iā te oe me ia so tatou toe feiloai foʻi i le asagafua muamua ia alofa tele atu God bless shalom Born from above, you are God's only choice.